Maray na umaga, mga kapamilya. Yaon kami ngunyan digdi na amay sa Salog. Ta sisirawon mo si Banwit. Masiraw lamang kami ni Bayaw na Bik. Ay na ito. Mayo, maluyaw talaga maglakaw ang taong yan. Yan. Nagtaang kami ni Banwit, tig-anom kaming pidaso. Siya, diyan sa nakambanda nagtaan, oh, sa gilid na yan. Ako, duman pa sa sinibaan, kaya mabalyo pa ko digdi. Mababaw naman. Sakuyang laogan, oh. Yan ang laogan ko kan kasili pag may swerte. Yan. Pre, grabe lipot. Medyo hunas nang dikit. So, udma, harararom pa ini. Pre, hararom, oh. Uto si Bayaw na Bik, oh. Sa inutan, oh. Oh. Tighiling niya, oh. Yan, oh. Ano daw status kan saiyang Banwit? Muray. Mayo gayod. Duman naman ako sa sakuyang taan. Ay. Uy, malipot ay. Adventure. Digdi sa kasalugan. Salog kang Tamban. Ure, babaw na. Ay. Ay, aray ko. Yan. Yan. At yan, pag ano kan sa Banwit, bibidyo ko otro, kaya abangan nindo, mga kapamilya. Baka igwa ning sarong kasili na arog-arog kani kadakulaw. Yan, jackpot yan. Kaya babay na muna. Okay, yaon ako digdi sa sinibaan. Sakuya nang sisirawon ang sakuyang taan na banwit. Ang inot na banwit ko, udoy sa irarom. Uray, garo tindi, di baga? Daw. Kundi di lamang naghiro ang ano, paong ko ay. Kundi tindido. Ay, dai. Dai nadali kang kasili. Dai tigkakan. Dai bali. Arog talaga yan ang tuklos. Minsan swerte, minsan mayo. Up. Yan. Duman ko na muna. Tapos, ining saro man. Taralay siya na naigdi pababa. Mayo man. Buray. Dai lamang nahiro. Mayo gayod ning hayaw na kasili. Ta, kung may hayaw, subad, mayo gayod ay. Ay. May apat pa akong banwit. Ay, apat. Tay, tigkakan supaon. Duman naman kaito banda. Ilingon ta naman digdi sa saro. Oh, yan, saro. Mayo, dai man giraray. Dai naagihan ang kasili. Ta kung naagihan, igwa. Sarap. Pang-apat na banwit. Nawara su paon. Aray. Dai na sa malanggayod su kasili. Muray ni ina niya, sayang su paon ay. Di bale. Igwa na sana ako ning duwang banwit na hihilingon. Duwang banwit na sana. Yaon digdi su duwa. Muray taob-taob pa, oh. Taobon. Mayo. Dai na. Dai man. Dai na, ano kayan. Kabo niyo.